Malawi Today. Ambuye aidana nkhani yokhuzana ndi nthanda khumbanyiwa inde tikumudziwa bwino tonse nthanda kuti ndi munthu amene wakhala akumenyera ufulu wa anthu aku lowa shire makamaka kuti kumene kuku sikuotukuka ndipo iye wakhala kukamba ndithu ma social media si munthu wachilendo ndipo tinaona posachedwa apa kuti analowa ndale ndipo iyeyu anayamba kulowa ndale ngati independent candidate patangotha nthawi pang'ono tinazaonanso kuti iye wasintha thabwa akukalowa chipani chija cha DPP. Ndipo kumeneku anayamba kukapikisana nawo ma primaries ndi olemekezeka a Gladys Ganda pa tikiti imene ya chipani cha DPP koma zinakhala zomvetsa chisoni kuti sanachite bwino anapezeka kuti iyeyu wagonja ndithu ma primaries amenewa ndipo chongogonja ma primaries amenewa tinamva zosiyana kuti pamachitika zinthu zosakhala bwino koma iyeyu sanafoke anaona sabe chidi kuti basi akupitirizabe kuyima ndithu pa MP umenewo koma ayimiranso ngati independent kubwereranso kumene iyeyo anayambira ndeno zinanso zachitika zoziziswa kunena kuti iyayi za independent candidate zija wazisiya panopa walowano chipani cha UTM pamenepo ndi pamene anthu ayambano kuyankhula zambiri zosiyana ndi nkhani imene ndabwera nayo pano ndi imeneyo kuti anthu ambiri azizimuka ndi kulowa kwa nthanda khumbanyiwa ku chipani cha UTM. Kuno Your Excellency mundilandire kulemekezeka nthanda nkhumbanyiwa amene akuyimirira ku nsanje la Lanje. Kodi iyeyu akuti wapanga chisankho cholondola kodi iyeyu kwambiri ati akufunisisa udindowu kapena iyeyu waona chani kwenikweni nde kuti anthutu akuyankhula zosiyana kuti iyayi ndale ndi phuma sizimakhala bwino iyayi wafulumira iyayi akuoneka kuti basi zambiri mukuziwa kale amalawi mene timakambira zinthu zosiyana ndeno timangofuna tikufunseni kunena kuti kodi inu anthu amene muli pano pa YouTube kodi mukuona kuti akhumbanyiwa achita chisankho cholondola kapena ndizoona adi kuti ali paphuma tateni timve zambiri mu comment section tikambirane pano wazi zanga amene ali ma candidate amene tupikisana pa mpando wa MP kusangalala ground ndiyo mwese kuligwa ndiye ndikumane pa ground dale zonyozana ena principali yake koma jomwe ninganene kunena kuti lolano anthu amusanjera Lanje asankhe amene iwo akumufuna ground ya masuga aliyese ndiye lidipine amve kudopa akhala basi alipe apitirize kufikira pa 16 September pamene anthu amusanjera Lanje azapange chiganizo chawo. Ya nkhani imeneyo ndi imene timafuna tiuzane zimene zikuchitika mdziko muno makamaka ku nkhani yokhuzana ndi ndale kwa amene mungu atipeza kumene panga subscribe comment like koseranso panga share kuti anzanu ena athe kumatsatira limodzi zimene zikuchitika malo ano kufikiranso nthawi ina ife tingoti mwakoma nonse zikomo. Kuno Your Excellency mundilandire kulemekezeka nthanda nkhumbanyiwa amene akuyimirira ku nsanje la Lanje.
takulandirani olemekezeka zikomo kwambiri zikomo